Ahí está el chihuahua prendido ya. Dele, dele, dele. A Chihuahua verga fue con el segundo, ¿eh?